Linthoi, kapkano. Pumnamak aina phanaba singare. Yai phabada kolamba ado phat thadoga ningthibidu khara chathoga lepi. Ningthibidu haujikte ikairakli. Yai phabaga michanaba ngamdabai mamaidu nonthaduna lei. Linthoi, yam nungshina kaurakpani yai phabana. Nang na haujik haikibu ado asengbro. Ningthibidu mamai phat leithokhi. Ningthibina ikaibagi mamai leithokhiba mataudu uraga yai phabadu nokfe tauraga ningthibigi manakta changsilaktuna ningthibigi lengjumda makhut adu tapna thamladuna ningthibigi mamaidu leisilalai aduga asumna hairei. Linthoi, haujik nangna haikibu haido amuktaga hairo. Ningthibi mamaidu nontharaga adum lei. Yai phabaga michanaba sungamjade. Thamoigi mihulsu asum yangba hinjilakli. Linthoi, haira roitro. Kaigino tumina dum leirido. Aingondabu kaigi kairinoba. Ase, hairo. Taningbana langtaknaraba aigi thamoisa. Amuktadi ko khanbiyo. Handak mukti ningthibidu yam tapna khamlai. Dayai, aibu kai haikige. Kangsinadaba sariba. Adui nateba. Ai kai haikige haiba kaukre. Sengle ko. Sengle. Pare. Adudi amuk hana hairano. Aisu nangonda amuk hana wangang larai. Dayai, ibani ngasidai wangang nararuise. Dayai, kaino nang haiduba. Ai dayai ga wangang nadana leiba ngamoye. Adudi aina taninglebo haido amuktaga hairo. Ikaise haiba. Aingonda bu kaigi ikairiba. Khangde. Nang ikaidanaba ai michi ushalage. Hairo. Ai tadogi ngailirabani. Si hairaga yai phabagi panglaba mamit anedo phat ushinke. Non thaduna leiramba ningthibidu mamaidu yai phabada yengkhalai. Ngaihak yai phabada munni yenglaba matung ningthibina tapna hairei. Ai dayaibu thamoisingna nungsi. Aibu punsi chupagi thadokpiganuko. Wahai kharase haiba hek loibaga ningthibidu mamai phat amuk leithokre. Yai phabasu uisinduna leiramba mamit anedu phat pangtholai. Thamoina khoidana tajaningba wahaidu taba phangbada yai phaba aduki matik haraujai. Makhut yet thangba duna ningthibigi lengjumda thamlaga. Aisu nangbu wahaiba loitringai tanja aduda mama binadu ka aduda phatjanglai. Ihe noini di sida kaidoriba aina de koi thire. Mama gi khonjel adu tabada ningthibigi lengjumda thamlamba yai phabagi makhut adu phatching sili. Ibema laone matamse ayokre jak ising selo silagane mayam hauhtaba chaminanaba. Oima si hairamaga ningthibidu ka adudagi praprak thoki. Bina su phat laithoktuna chatke tawbada yai phabana mama bu khamlai. Ima amutangai bikhoba. Kaidorage mo. Kana no laibo. Ibe malinthoigi mabunga manamaga. Icha linthoi bu lawbalak pani. Mataw karamna linthoi sida lai habati khangiba. Icha linthoi gi mamanibi amana puraga lai. Hauju moina kari hairige. Kari bu haini haige. Icha linthoi se moina lai ngai sida pukharge sini. Maduda imana kari khanbiriba. Hoi haiba tabani. Kaino imana haibiriba duba. Linthoi gi wasu tadana imana hoi hek haibiriba kargino. Linthoi gi phibam se ima su khangiba natro. Imana phanaba loina singane. Ima aibu haijo hairabade linthoi di yuma sidagi chatkiba haibase. Linthoi gi masada amuka hena sokselakane. Ma gaujik pura phaba oidribani. Mangonda karigumba pressure amata piba yaba matam nate.
मागी हौखिबा वारिसिंगदो निंगसिंगनबो होटनबदा मंगोंदा कयम वागनी हाइबा इमासु खितंगदि खंथानिंगी मिरोल ताना वारी सानबा यारे हाइदुनासु महागना हौजे हिंगलिबसे अनौबा संसार अमदनी करिनो इमुंगा नंगना ngangiba wadubo इमासु इचालिनथोइगी फिबमसे खंगदबा नतेने mahakna phana haukiba wari kaya ningsingba ngamdrabasu magidamak mabung asina kayada wana khongulira ibano adugi sumatakta mabu hek pokpi mama adusu ichalin thoine yum adudagi hek thokiba numit adudagi wakhal leina na duna leiri haina mabungna tami masidabu imana ichalin thoise pukhibi yaroi karamna haigene pumnamak oidunasu linthoigi wa amatang ditaba pami imana phanaba loine singani aina siliba sida nakhoi tumina layu nangsulo mayam chak charingai dane chahaunaba wahai si hairamaga binaka adudagi thokri ngai hakki matung kitchen da mayam ikoi koi sinduna phamduna chak chaminari chak chana chana sana thoina haire inauna aigi changi thawai kanbiduna mafam asida tikta kaidana thambirambagidamag punchida singba ngamoroidaba lamanamadi tonsinjare iyamba adumna takbigano miyoi bai khoigi marakta khenaba thambasa aidi pamjade aikhoi miyoi bu khudingmak amatani amana amagi mateng pangna tuna hingbasa nanaugi apambane matam pumnamokta inaubu isorna chanbi boisana maraktuda binana phat khamlai sidai nasena bai haidu oidorabani amana amagi mating amuki hena pangnaradauni bina gi wahai aduda yai fabado mama da ngakni ginglai bina gi nakanda phamliba ningthi bisu bina da ginglai karino noi ani na ingonda chathok to ginglai iduna nakhoi ani gi wa imana loinarabani yai fabana yam ngakna hanglai kariwa noima ibungo nangse onthokna su pangidako kariwa buloinani haige ichalin thoiga nanga luhongbagi wafam nadana ngasi se ichalin thoise mabunga manamaga la ingai sidane puja krasana nang pabunga aiga phaba numit ama yengaga ne nakhoyani gi luhongbagi numit lepnaradabani mama gi wahaidu taraga yai phabadu makha tarakte mayam icha sasin be yadrabo chagin sangse machiga amata lingdrisibo puspana ima aidi mayama ma chasile matam kuirabagi tungda aigi taning thibina thongba yansang saba phangjabasa yam harawi ngasi yansang sa hauso dum hawi abem da unchilaga inama hautrane hawi kuina chaba phangudraba ngasi amuk no hongnana aikhoi ning thibina thongba chagen sang saba phangbase binana ibungo nangdi icha chaba yadrabo sana thoina ima yaida asumna mayam chak chaba thakpa loireduna mayai ka gi sophada abem puspa sana thoi makhoi ahum phamli ningthi bigi kadana yai phaba ningthi bi amadi bina makhoi ahum wari sanare ningthi bide yumsi thadokuna chetkani khanbada masado ihai hainingba poktre yengoi imana silise noigi phanaba ngaktane masida ka hena khanjin bai mathau ta deko ima ene yomadu da chalaga taru doise karino ningthi bina haire iba wado bina munna khalaga pokhum pire hauki buwari amata ningsingba ngamdrabasu chetkadoriba yumdo nangi yomne hauki basingado amuk hana ningsingnabasu hotnagana maduna nangwanda hena waboi gane athuba matamda nangbu imana soidana lawbala kane imana silibase mi magi punsibu kannabane nangbu pokpi imado nangna ningsingba ngamdrabasu nangi dinamane haibase matam pumnamakta kawgana ichasidi kemte hek khalanu nungaina leitho nangka kaso toina noida lakhange ima ai wa haiba loitingaida yai phabana phattalai linthoi nang wakal ka hena khanjanganu imana haise ibani gi phanaba ngaktane
ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯒꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯀꯣ, ꯅꯕꯨꯡꯒꯅ ꯅꯝꯃꯒꯅꯅꯦ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯕꯤꯅꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯪ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯌꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯣ ꯀꯞꯇꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ, ꯑꯩ ꯀꯞꯇꯦꯗ꯫ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯋꯦ ꯗꯌꯥꯏ, ꯗꯌꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ, ꯑꯩ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ꯫ ꯗꯌꯥꯏ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯥꯝꯂꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ꯫ ꯗꯌꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯒ ꯕꯤꯁꯣꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯣꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯁꯧ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯪꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯐꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯐꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯦ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯧꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯅꯝꯃꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯎꯔꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯅꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯧ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ
adum tawro ai wa mata ngangaroi haima kaini gi side pura mata amani ne punchi chupai jalin thoido kaina dawsu nate haibani afaba numit ama lepnaraga ne lohongbagi wafam loisinaba tawse adu phawgi manungda ichalin thoigi mama adusu soidana pharaani hoi sinba haibi nangna adum selo nacha nupadi guli zakhrabra guli dilaidana ne chak phau chaw yadana ne lehobani magi kada themaga pizaba yadro nacha nupa se marayam kali moiba lawdana ngihak leiraga ne ma adum charage hayobani pungsi phanayam thengjile ene chak charabra amukta yingbiru chu chalo aigi phola hobani magi phondo ichalin thoida pikhrena wari sanadoi oiramni aina amuk namdana pijarudrasu nachalin thoiga wari sanarade soidana adum jakhradawni haujikti mama aigi waga takhidre kuina pakhang sari oina leraga basanta lakpasida haipetang di yengbiru chone ai potharage isase wabana yatre si hairaga bisodo phamungda kakalaga hipkre bina machinda murum soli ai amuk jangaga mi romance tawbudo thugairu cho hairo hanu thangta aise bap yam tadaba malani moiba nangbo bina na hairi buwado biso taribani adubu kemta khumlaktre somdana yai phabagi kada phonda ningthibiga wari sanare kaigino masadage phone chung pai pai dido dayai ai imungi thabak lo shilubani phone se ai gi kada thamlamba imadi chak chak kharba nang ubada imadu yam harawramni ko khangde tudi aidi bamin amata tadrida dayai ai haukiba mata ning singba ngamdri aina haujik leirisa pura blind dane miche una mitang baga chap manare imana kem ta harak tro mayam hairi kokka ngawi oise yam henjena khalurano ado nangbu kai mathel jarage hangam thongba maga yongchak singju maga chai ai sharuti kada lei haudreda naboga du phataba charam dai da kem ta hairam daba bab ko oidre ai ingaw ngawre ngai da yare bijaning draga bijaning de hayo oi bijaning di ye aduni kem ta hairam dido siore de phareni ai khanga bane nana gaisu bijaning amoy haiba ai nanga sai de ge chak chadana wana ngai raga angang nang mi awaba yam khangmande ko daya haju phau chak chadri ba haisa phagi done chari oida bangang no seng na hairo chak chadri boba chari haiba chak chari dang haibada naraiga mutali duna kai gya sum leise khang tan lakba aduini aiba kemta khangaroi kaina khalira dayaina oida bangang basa yam laina phaba ngami kamaina dayaina lei khang taning la ini haido taning lakba nati aseng baini dayaina oida bangang laba leido adum tala dawni angang na khangbidiba hanuba khangi ni kaino nang adui mingau tudane aina I karise I ka dau saruk ne chak to hana mu ta chatho pung tara ta dorobani guli chabai matam hentoi linthoi ai chak chaning ba bokti kai gino ba adumaina tono daya ai nungai teba nangna yumsida leitaba sa yang hangbagum tawi nangna inaktage lapna leiraga aina kamaina chak chabu changduino daya adumaina tawrati na sado so ani aisa nanakta leire khalo chak to chatho haiba chaning de hairaga daya daya hau kai haige ngang chak chaw haiba chaning de hairaga adudi ai kapaga kaige aina haiba yadabage kapagano ai chak charage nang line da dum leyu ko daya ina chak chabado ai sangbige mayam cha silu ko oi wari sana na yai phabadu chak chaba hawi daya kain changno champut ka ngayai bathaga kangsoi ma thongi hawni he dude imana thongba kangsoi do yam hawbani inbirake dude naya du ka tho yare phone da chakila de mahaudi maidarani
Nangna heng hangtholakpasima nokningba wa ngakta. Ado ay heng lakpada imada thongalaga puraki. Hai. Wari sana na chak chabadu losilai. Lindoy, nang headline de leramo. Ay washroom da kocheng da hamukhige. Hai. Pondu phamung mathakta thanamlaga yai phabado washroom da jangki. Ngaihakki matungda makhut masa hamba loireduna yai phabado washroom dagi amuk thoklai. Tabro. Taye da yai. Wa mahage. Hayo. Adubro. Wa makata da bida chaplepi. Kaidorage da yai. Tumina leirade. Kaisum tawde. Chakhali ba kaidura. Nateda. Aidi hauju phao. Nanga sumaina wari sanisa. Manga chap manari. Nangna ibu asuk yamna khanbiramgani haibasa. Thajarude. Haujikti thajaraba. Kitang thajaina kaigya. Nangna iginakta lingdana leirakanda pura thajage tawni. Anuba nang kinjani he. Mathak ahalda adumaina haibhauna bro. Lal hayo. Sungai hairoina. Jayam nire ngangna. Dayai guli du charo yare. Wathi ngang leiranoba. Phani madam. Yam pakte haiba. Aibu madam kaina. Wari sana na numidangi guli suchari. Ngayak wari sana raba matung phone thamnaduna makhoi animak tumnakri. Mathangi numitni ningthibidu ayuk nganta haugatpagi hainabidu leibanina imungi mi amata haugatnadringai nganta haugalaga sumangi thabaksingdu sitnanna loishili. Imungi thabak loisinba loiraba matung iru maithajaraga tulsi bongda duk thaumai kattuna koronganba mahakpu khoirumjari. Duk katpa loireduna kitchen da changlaaga cha lonaba haiduna gas tu thangatlaga patra amada ising khara hapaga thangali. Ising ado ngayakki matungda saurai. Chini hapnabagi ngubada chini kautado kadaida thamlibano haiduna pochai thamlibaduda koirei leituna yengi. Kaina thangda chini hapagi kautado urai. Adubu kautaduda chini amata yauramdrei. Gas tu khara pikna leitharaga magi kada prap changaaga lupa chama chapi ama pairaga dukanda prap tholaktuna moigi yumgi nakanda dukan ama phamba dudagi chini leiraga tholakpada nupa ni khak ningthibigi mamangda gari du khamjilai. Ningthibi kemta hairamdana leithoktuna chetke tawbada. Ningthibi amutangai khu. Wai adu tabada ningthibidu thangge tawramba khongthang adu chaplepaga nupa du de yinglai.